habaye ntihakabe, hapfuye imbwa n'imbeba, hasigara inka n'ingoma. Habaye umukecuru yari afise umukobwa nawe yari afise umwana yitwa Sabwengeri. Umunsi umwe umukecuru abona impyisi ifise inyama, abwira impyisi ati wawe impyisi we nume ku nyama, ndafise umwuzukuru wanje nzamuguha ndamukwishure. Iyi mpyisi ifata za nyama iziha wa mukecuru. Umukecuru arataha ararya, arateka bararya. Ubwo umunsi w'izina rero abwira ya mpyisi ati rero wa mpyisi we ngiye kukubwira ukuntu bizogenda. Umwana ngiye ahantu aryama ngiye kuzomushiraho aryame, hanyuma niwaza nzarara ntugaye, niwaza uzoca umutora umujane uje kumwirira. Umukecuru abivuga Sabwengeri yinyegeje ahantu yamwumvise. Ya mpyisi iteko haciye umunsi umwe ya mpyisi iraza. Ubwo wa mwana nawe yavyumvishije ahengera nyirakuru yayisinziriye, amukwegera hahandi yapfuze ari buryame. Ubwo umukecuru aryama mu mwanya wa wa mwana nawe aragenda arinyegeza. Yinyegeje ya mpyisi iraza ihubuza wa mukecuru, irirukankana umukecuru agenda arakoma induru. Wa mukobwa nyina wa Sabwengeri nawe arahubuka ariruka, Sabwengeri nawe arahubuka ariruka. Umukobwa yiruka ku mwana wiwe ngo yahaye impyisi umukecuru. Umwana ariruka, umunyina nawe arakomeza nawe amwirukako. Barenga imisozi barenga iyindi. Sabwengeri agera ahantu abahinzi barimo barahinga, ahageze aricara araruhuka. Nyina abonye yicaye aruhutse ashira mwijwi avuga ati aririmba ngo yemwe mwabahinzi mwe mwogahinga bikera mwe mumfatire Sabwengeri yishe nyirakuru. Babahinzi babazanye Sabwengeri ngo mbe Sabwenge ngo uriya muntu ngo avuze ngo iki? Ngo aravuze ngo nimunyihera amazi nirire ngo n'ikijumba, ngo ninywere ngo n'ikijumba nge, ngo muramukoze. Ngo abahinzi bihera ikijumba wa mwana Sabwengeri n'amazi aranywa, afumyamwo ariruka. Nyina ageze kwa babahinzi, mwese mwabahinzi mwe nababwiye ngo mumumfatire, namwe muramuhembura mumuha ikijumba n'amazi aranywa. Ngo niko yatubwiye ngo nikuvuze ngo twari twakumvise. Nyina afumyamwo ariruka akurikira Sabwengeri. Imisozi irarenga itatu biruka. Ubwo Sabwengeri aho yakagera yavuga bamwihemburire bamuhe ivyo yirira n'ivyo yinywera. Nyina nawe yahagera akababwira ngo yababwiye ngo bamufate ngo yishe nyirakuru. Ubwo bigeze aho wa nyina wa Sabwengeri arapfa kubera inzara no kwiruka. Sabwengeri nawe aragenda abandanya mu yindi misozi, agera ku rugo rw'umuntu aragenda arasaba indaro, arabamwo baramuha indaro baranamutunga. Zije hahera uwo mukecuru yagiye kurya inyama z'impyisi.